10 munud ar y cloc, Robbie Wilmot ar gei grydd ar peniad fymryn i bio'r postyn gan Ellis Williams. Yr peniad fymryn tu hwnt i ongl y trawst ar postyn. Cafanan edrych am yr ediad gan Hulbert, wan ta Hulbert ben efo Harry Owen Hulbert. Allo greu lle am yr ergyd. Hulbert! Taro'r trawst! Fi gymod i wiriad, fi'n credu oedd hi ar Harry Owen. Ond Oli Hulbert mor agos. Mikey George, wan ta fan'na gyfle fan hyn i George, rhediad penderfynol, disgwyl am y cymorth. Wedi troi yn ôl at Keston Davies. Yna da ni Barton, edrych am Hulbert, ond am mor agos Barton, Bale yn disgyn i Wilmot. Barton sy'n gyfle am yr ergyd, Barton yn mynd amdani hi, y gwiriad ar golwr ar yr ail gynnig. Ratcliffe ar gic rydd i'r Barri, fi oedd i gyffyrddiad gan y golwr, chafodd am gafal go iawn arni hi, a mi oedd hwnna yn gyfle i'r Barri reit ar yr egwyl. Owen. Peniad gan Will Richards, disgyn ar ymyl y gwrt o'n tad yma. Canavan oedd yn ei chanol i'n disgyn eto i Canavan yn edrych i ryddhau Michael Burke. Ongl mwy na hanner cyfle i'r Fflint. Camgymeriad am ddiffynol Stevenson! Darren Stevenson am ei gymerodd i wiriad. Oedd hi ar un ochr ei wir y Barri, ond am smonach yn y cefn, ceisio chwarae'r bêl allan o'r amddiffyn. A Darren Stevenson, mae'n bod hwnna'n mynd am y gornel chwith. Ben Wyn ar tabliad sydyn derbyn i nôl gan Fofana Wyn. Eisiau cael ei greisiad i fewn dyma Morgan Wigley. Start Hulbert, wan mae Robbie Wilmot yn rhydd. Wilmot un ar un am y golwr, Wilmot! Teibio'r postyn am gyfle i'r ymwelwyr. Robbie Wilmot. O mi gymod i gyffyrddiad oedd hi ar yr amddiffynwr, ond cyfle gora'r gêm yn disgyn i gapten y Barri. 10 munud o'r gêm yn weddill Canavan. Ar gic rydd mae'n disgyn i Fofana. Stevenson allai gael ei greisiad i fewn. Iawn gry Stevenson allai gael ei ergyd i fewn. Wyn. Dyma Fofana, Fofana ar greisiad! A'r cliriad ar y postyn pella gan yr eilydd Bernard. Bale cael ei chodi i fewn at y postyn pella. Gic gornel i'r Fflint. Jake Canavan ar gic gornel at y postyn gosa. Mae'n rhydd o dan yr bar a'r peniad gan Stevenson oedd hi ar y llinell. Am gyfle i Darren Stevenson. Y gic gornel yn cael ei chodi i mewn. Stevenson yn meddwl bod o di sgorio, ond hwnna'n cael ei chlirio allan am gic gornel arall i'r Fflint. 7 munud o'r gêm yn weddill Ben Wyn. Yn edrych am Alec Mwdimo i fewn at Fofana, mae dal yn rhydd. Mi oedd Owen yna, maen nhw'n hawlio bod yna lawio. Ni ddim wedi cael ei chlirio gan y Barri mewn y daw Canavan. Canavan yn cael ei lorio ac mae'n gic o'r sbotyn. Mae'n gic o'r sbotyn i'r Fflint. Jake Kavanagh. Wrth iddo fo gymryd yr ergyd yn cael ei lorio. Drama yn hwyr yn y gêm yma ar gair castell. Yr eilydd Josh Jones yn camu fyny, taro'r postyn! A dihangfa i'r ymwelwyr. Mi darodd y bêl y postyn. Mi gafodd y golwr rhywfaint arni hi. A mae'r cyfle wedi mynd. Mae'n aros yn ddisgwr.